Ang batad shell o kung ang common name sini nga common bottom top seashell, ang may scientific name nga Umbonium bestiarium. It is a small canonical shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad may kadakuon sang 0.5 tubtob 1 cm kag ang masami ang batad seashells ginagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo-bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina, kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Pagsugod sa aton pag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Inday. Ano yun, tay? Di na si nanay mo. Wala pa siya makapauli. Wala pa, tay. Basi ko na sa subong. Wala pa naubos ang ginalibod niya nga lamayo. Nasaban mo so. Nakaso ko ngayon pila ka law na. Wala paghihapon ako mag-ayo. Ang customer ko nagahulat nga matapos kong ginapanday ko sa ila balay. Tay, magpahuway ka lang anay Mag-aayo ka gid na. Kag makabalik naman sa ginapanday mo. Ay, kanugon. Nagalakat ang mga inadlaw. Kung natapos ko na ang palandayon ko, may isa naman
Punta na ako ka customer. Inday, dali! Pagsalod ka sa tubig sa ulan. Para nga may pundo kita nga tubig. Bisan ibasya na lang naton sa aton basin sa banyo. Nay, amo na lang gining pwede nga isalod sa ulan, no? Ang iban nga balde, kinasalod ko na sa tulo sang ulan sa aton balay. Amo bala? Ay, kadamo na ginsang buslot sang aton ato. Ay, si tatay mo, gintanaw mo na? Base kung ginatuluan na tong iya hiligdaan. Okay lang to si tatay, Nay, ah. Kanami ganito sang tulog niya kay nagaulan. Abi mo lang na nga nagakatulog siya. Anong buot mo silingon, Nay? Ay, basta gani nagaulan. Hindi na siya mapahamtang. Nagalain ang buot niya sina. Man panday siya mo. Pero hindi gani siya makakayo sang aton ato. Kay tungod nga wala siya sang ikasara nga ibakal sang materyales. Amo bala, Nay? Noy, kamusta ng pamatsyag mo? Medyo okay na. Hindi na mabugat ang lawas ko kag ulo. Ubo na lang. Ay, nalibod na lang ako sang lamayo May ginbakal ko to gali nga pandesal. Ipares mo lang to karon kun mga pika ha? Base bala magabihan ang bata mo haw. Man may practice sila kuno saot para sa ilang nga performance task sa PE. Amo bala. Sige na. Pwede naman ko mabayaan. Nakabangon naman ako. Oy, kung magulan pasilong gida. Halong ka. Kaghalong kagid sa mga ido sa dalan. Ate sige Noy Hindi mo gid pagpabayaan ang kaugalingon mo diri ha? Lamayo! Lamayo ka mo da! Karaho nga lamayo! Ay, hindi nga ido. Amo gid ining kontra ko mo. Ang mga nagapanaghol nga ido nga hindi masaway sa ila tag-iya. Bisan ara pa sila. Ay, oo. Lamayo! Lamayo! Ay, kasabad nga ido ka karon Sili! Sili! Hoy! Brown! Ay, salamat. Ginsaway ang ido. Ma'am, lamayo ka nga karaho, ma'am. Nay? Tagpilang atado? 120 lang, madam. Pila ka atado imo, ma'am? Duha ka atado, Nay, Paborito ni sang akon anak ang lamayo nga karaho. Maayo gid kay nakalabay ka. Hindi na ako magkadto sa merkado sa pagbakal sini. Sige, madam. Putsan ko ikaw sang duha ka atado. Baw, salamat gid sa pagbakal, ma'am, ha? Okay, Ay, Noy, naubos ang akon lamayo. Ginbaklan ko ikaw sang lagundi nga bulong para sa imo ubo. Ay, sus, nagasto kapagid sa bulong. Nagainom naman ko sang ginpabukalan nga dahon sang nagundi nga may ginapapa nga luya. Ano pa'y naman? Naingid siya kun bulong nga mabakal sa butika, Ay, oo gali. Ari ng bata mo? Oo, ato sa kusina. Nagadigamo na sang pala niya punonta. Baw, dumayo ba? Ang kaingod si Berto.
May ginduhol diri nga adobo nga manok. Nagdaog ko no sa bulang ang iyaamo. Kinhatag na lang sa iya ang bihag. Kiluto niya sa mayo. Kingintagaan man kita. Nagatigang na lang to si Inday sa kusina. Ay, salamat sa grasya, Ginoo. Salamat, gid. Nay! Tay! Grabe ang tubod sa tubig sa akong kwarto. Ang mga bayo ko, nagkalabasan na, tay. Grabe ka, baskog sa ulan ba? May nag-uub ba kang kilat? Noy, hindi ka magsaka sa atop, ha? Buligan sa lang saylo ang mga pagkabutang nga ginatuluan sang ulan, ah. Dapat nga makapulang kung gina mga buslot. May nabakal naman ako dra nga inog kapul. Tay, hindi ka magsaka sa atop, ah. Delikado sang ulan. Basi kung madanlog ka pa, nagapangilat pagid nga daan. Noy, buligin na lang kami panghakwat, ah. Kadali na. Naubos gigya kalabasa ang mga bayo ko sa karton ba? Buligan ta na lang kapanghalay sina sa halayan, ah. Nag-init naman. Kinahanglan gid nga atensyonan ang aton atop. Hindi man ako makatulog magsubong sini. Nga sa tagsa nga magulan. May ginbayad man sa akon ang bag-o ko nga customer, down payment. Maamat-amat na ako bakal sang akon materyales para sa aton atop. Lamayo! Lamayo! Uy, ang suki ko nga tagduha ka atado ang ginabakan. Wala ka gwahaw. Pirmi na siya nagabantay sa akon. Subong, dawla tawong ila balay haw. Ay, mapadayon ako ah. Lamayo! Lamayo! Bay, ara naman ng ila idoo. O hindi, nagkabuhi ini sa iya kadina. O Diyos ko, sarusuhon niya ako. Nagadalagan ini pakanto sa akon. Hindi! Ay! Tabang! Tabang ka mo! Tabang! Noy, hinaya lang ang pagtindo sang akon mga pilas. Ay! Lagay. Matapos nga mahugasan ang mga kinagtan mo, malakat kita sa City Health, mapabakuna ka. Mapabakuna pagid ako nga. Wala man gani kita sang kwarta. Ay, hindi kita kapakot. Basi kung may rabies pang ido nga to. May salabton ang tag-iya sa nga mga sapat. Kabalo na gid sila nga kabaris ang ila ito. Ginapabayan ng nila nga makagwa sa ila kudan. Kag hindi lang gali ikaw ang nakagat sini. Pamayin na lang sila, Noy. Suki ko man si Madam sang lamayo ko. Hindi tungod nga suki mo siya. Hindi na niya pag-atubangon ng iya responsibilidad sa imo. Babay lang kaya akong mareklamo sa iya sa barangay. Hindi ka magkabalaka. Hindi mo na kumanggamo. Mapabulig lang ako sang galastuhon agud nga madapatan ka sang husto nga bulong.
Ano ka mo inyo, ya? Nga pa bayron nyo kuya sang gingasto nyo pabulong? Ay, nga nagapangaki kagin, madam. Natural malang naguro nga sabto ninyo ang inyo responsibilidad. Kamong tag-iyas ang ido nga nagapangsaruso sa mga tao nga nagalabay sa balay ninyo. Ginkadina ko man si Brown. Sala ko na bala nga nakabuhi siya. Kang natabuan nga wala ako sa balay. Eh, madam, ginkadina mo matuod. Pero ara man sa sagwa sang kudal ninyo. Kung ara tani sa sulod sang kudal, bisan nakabuhi siya sa iya kadina, hindi siya magkagwa kag makapanghalit. Mangwarta gid kamo ya. Ginhungod ginaya sang imo asawa. Nga diri nga dalan siya malibod. Kay para nga masaruso siya sang amon ido, kag makapabayad siya. Ano siling mo, madam? Ang asawa ko pagali ang may sala? Ano pa be? Naglain ng pamatyag ko. Hinali lang nga naglibot ang panulo ko. Naghuot ang lugha ko. Tapos matumba ako. Ay! Ay! Hoy! Nano ka? Nga natumba ka! Tay! Tay! Nonoy! Nonoy! Tay! Nga ginbayaan mo gid kami ni Nonoy. Wala kang ginagpamati sa ako, Noy. Nagsiling na gid ako sa imo. Nga pabayaan ka na lang at ang-iyat ang ito. Nag-atake sa ako. Wala na. Subok mo gid ang imo buot. Wala na sang makayo sa hamon ato. Nonoy. Kung namati ka lang sa akon, kung tani, wala ka pag in-heart attack. Diyos ko. Nay, magkaon ka na, Nay. Bisan jutay lang. Maundan lang ang imo tiyan. Inday, wala ako sanggana nga magkaon. Napalubong na naton si tatay sa bulig sang barangay, Nay. Tiyo naman, nga halungan mong imo kaugalingon. Paano na lang kung magmasakit ka man? Ginapangamuyuan ko na lang nga kuntani. Konsensyahon man ang mga tao nga nagsakit sang iya balatyagon ay. Kung wala lang ako makagat sang ito, wala man kita nang subong siniintay. Ay, Nay, hindi na pagbasulang kaugalingon mo ah. Wala ka sang sala, Nay. May mga tao gid nga pabaya sila. Ba? Nagpanag-uob naman, Nay. May nagapalapit naman siguro nga ulan ay. Ay, mapreparar ako anay isang inog salud ah. Kaon na napalihog ang pagkaon, nga ginsukad ko si imo, Nay. Nay, diri ka lang anay pungko ho ha. Wala diri nagatulo. Ako na ang bahala nga manalod ah. Kay basi kon makadanlog ka pa karon sa basa nga salog. Ay, o sige anak. Pero hambalon mo lang ako ha, kung kinahanglan mo ang bulig ko. Ano to? Ano ato? Nay, dumi nagapamulpog sa aton ato.
Ha? Pero sinuwi na. Wala man ko kabalo, Nay. Daw ginaubra niya nga ton atop. Tulo ka bala na yun? Wala na sang nagatulo sa bahin sang aton kusina. Nay, tan-awon ko abi sagwa. Kung sinong nagapamanday nga ini, samtang nagaulan. Hala ka, Nay. Malabay naman kita sa balayo. Ngang ilaido, among nagkagat sa imo. Basi kung atakeho naman kita liwat sa ilaido. Kagduhagit ang makagat, Nay. Kalain pangadaan sang batasan sang babae nga to. Kinahanglan gihapon naton nga magpasalamat sa gingbuhat sa iya anak sa aton. Hindi yan. Ano tanay, Chay? Wala di si mama ko. May ginkatuan? Amo bala? Ay, kwanto to. Nagkadto kami diri. Kay mapasalamat kami sa imo sa pagbulig mo sa amon. Sa nagligad nga adlaw. Sang nagbunok bala ang ulan. Ha? Anong nabuli ko sa inyo, Chayaw? Ginpanday mo ang amon atop na nagatulo. Sang nagligad nga adlaw. Bisan pa nga mabaskog ang ulan. Ginkay umugid ang mga buslot sang amon atop. Ha? Wala gani ko kabalo kung diin ka mo nag-istarya, Chay. Oh, Kag paano ko makakayo sa inyo atop? Hindi gani ko kabalo magamit sa martilyo. Lain to ya guro nga tao nakita inyo, Chay. Nay, napinsaran mo man balang napinsaran ko? suno sa anak sang suki ko. Hindi siya kuno makahibalo magpamanday. Kag wala man gani kuno siya makatultol sang aton balay. Pero klaro gid nga siya ang nakita ta nga nagapanaog ganin sa atop sang aton balay. Nga ginkayon niya. May mga gamit pa gani siya nga ginabitbit. Hindi ay hanay. Ginposes siya ni tatay? Be, inday? Pamatsyag ko, Nay. Gingamit siya ni tatay. Nga wala siya sang kalibutan sang natabo. Siyang gingamit ni tatay. Tungod ang iloy niyang ginhalinan nga nadula si tatay sa aton luyo, Nay. Kun amo man gid sina ang natabo anak. Bisan sa pihak ka kinabuhi. Hindi mapahamtang ang imo apay nga makita niya kita nga nagaanto sa tulo sang ulan. Ayan, ginpangitaan niya sang paagi nga masolusyonan ang aton problema sa ato. Bisan wala na siya. Palangga gid niya kita, inday. Natapos na itong matahong kasaysayan bisa itong palatuntunan mag-misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere mayara sang apat ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulo nimbus. Basta ng ulap sa himpapawid.
Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makit-an naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatahon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sa pagpanaguot. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambak ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval-shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special features sang sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino word nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Bloemia balsamifera sa iya scientific name
Sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso na lakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere.
be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugbon sang kasaysayan ni Maris, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Dalan, padulong sa kahapon. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Silingan na lang nga si Bika, ang pangalan siya. Ay, hindi man ako makaibalo kung ano ang ngalan nga gusto ko. Ano abi kung Angela? Gusto mo ba lang Angela na nang itawag namon sa imo? Gusto mo bala ang ngalan ngayon, ha? Sige. Angela na lang, No, ayun gani, Angel ang gindala mo diri po, subong pa. Hindi demonyita nga kasubong ni Rebecca. Sige na, Angela. Ipadulong ka na naman sa kabulig sa kwartong nga gamiton mo para nga makapahuway ka sa makadali. Ay, dali na, day. Dali. Ato na siya. Ginsunod gid ni Terence ang iya panulok si Angela. Samtang nagapalayo. Oy, Terence, anak. Ma? Butangi anay sang rehas ang kasing-kasing mo, ha? Hindi mo pa siya kilala sang lubos. Basi kung masakitan ka lang liwat. Anong buot mo siningon, ma? Ay, anak, hindi ka na lang magpakuno-kuno. Iloy mo ako. Bisan nagatalikod ka, mabasa ko ang ara sa huna-huna mo. Ma? Gustong ara sa una-una ni Mama. Kag nagbatyag ako sang kadlok. Ang kasing-kasing ko. Nagadayaw matuod ako sa mga babae. Apang nakaibala ako na dapat ko inipakigbatuan samtang timprano pa. Tugundula ko sang matarong. Wala sang matarong ang kasing-kasing ko nga maghigugma sa isa katinuka nga hindi ko kilalang pagkatao. Tungod masakitan lang ako kung makahibalo sa uli nga hindi gali siya hilway. Matindok. Kagdako ang kwartong ginpagamit sa akon sang pamilya nga ini. Kadagadayaw ko sa kaayo nga ginpakita nila sa akon. Apungka ko sa may bintana Nawahig sa igad ang kortina. Kini makita kong kabugusan sang hardin. Kag may makita man ako nga kwarto, ngara lang sa unahan. Hindi malayo sa kwarto nga nahamtangan ko. Sino pa na nagagamit sa kwarto nga ina? Ay, ang mahay pa. Mahuluig daan na ako Hindi. Hinali lang nga. Doon tulaan sang kusog ang akong tuhod. Gani, nakalukod ako sa salog.
Amo, ang ako mga kamot, nagapanamugnaw, kadto nagakurog. Ay, Diyos ko, ano ba na nagakatubo sa akon? Ngablang ko ang tanan sa akon kaisipan. Nga wala ko makaibalo sang matuod ko nga ngalan. Kung sa diin ako naghalin, tagon anong nagligad ko. Paano ako magsugod? Kag paano ako magpadayon? Makaw na kita. Ginpatawag mo na bala si Angela? Basi bala ko nahuya siya magpanahog kag magdungan sa aton kaon, ho? Aba, oo. Oh, ari na gali siya, oh. Oh, Angela, dali na. Manang Angela, makaon na kita. Ay. Salamat, Gid. Oh, nakapungko sa tupad ni Manong Terence, oh. Kinakapana niya ginaulat. Oh, sige na, Angela. Magpungko ka na. Dira ka na lang matuod magpungko sa tupad ni Terence. Para nga maghilibati kita, samtang nagasugilanon. Salamat. Oh, arigling sudan, ho. Magkaon ka sa madamo. Para nga madaling magbalik ang kapagsik mo. O ano? Nakapahuway ka ban balasang maayo, Angela? Aba, oo naman. Hindi ka magkadlok sa amon, Manang Angela. Mga mabuot kami, ya. Siling ka rin ni Manong Terence. At ipanon ka naman sa Mayo. Kay may masakit ako, no? Kag wala ka makaibalo kung sa diin ka nag-star. Salamat. Ma'am, madami din salamat, ha. Ibisan, hindi niyo ako kilala. Ginbuligan ninyo ako. Ay, Angela, nagkahibalo ako nga nahuya ka. Apang dapat lang nga buligan ka namon. Tungod nakahibalo kami, nga katungdanan namon ini sa amon isig katawo. Kag hindi ka na dapat nga magkatahap pa sa amon. Tungod mientras nagapaayo ka, kabigon ka namon nga malapit namon nga himata. Ay, salamat. Ay, nga bata ka huo. Hindi ka na magpasalamat Ang importante nga mag-aayo ka. Kag ipahamtang mo lang ang buot mo diri sa amon. Tungod hindi ka namon pagkabigon nga iban pa. Malakat gali kami karon ni Angela, ma. Ha? Sa diin ka mo makadto? Makadto kami sa mall. Kinanglan namon nga magpamakal sa mga gamit niya. Oo, matuod.
Kinahanglan nga mabaklan siya sa mga gamit niya. Ay, iha, kinahanglan mo matuod nga magbakal. Kay sigurado nga wala sang may makaigo sa imo sa mga bayo ko. Kay uho, kadako sang lawas ko kung ikumparar sa imo nga slim. Daw makakuluya naman siguro, ma. Hindi ba lang nga nagsiling na si mama? Nga hindi ka na maghuya-huya? Kinahanglan mo mga gamit. Kaya hindi ka na magkahuya. Nang, kung gusto mo, mga bayo pa nga nabili ni Rebecca. Kasi, amo na itong ipagamit na kay Manang Angela. Mark, hindi ka dapat nga mag-intra sa sugilanon sa mga tigulang, ha? Sorry, Nong. Sino si Rebecca? Nainig ko si Terence na mahinamit mo na ang ngalan niya. Sino siya? Ay, kadapon sa yung pamakal naton. Kinahanglan mo inatanan. Pero, daw sobra-sobra naman ni. Hindi. May nakita pa ako nga bayo sa piya ko. Baklon pag inato na to. Kag pagkatapos, matabok kita sa piyak. Baklan ko ikaw sang rilo. Nalipay ako. Tugod halos parehong taste namon pag-abot sa mga pagamitan. Kag pati sa relo, pareho kami. Kaya ang type niya, type ko man. Ay, doon matapos ang akong pagpasalamat sa imo, Diyos ko. Sa piyakson kayong tangan ko, nga wala makadumdum sa mga hitabo sa kabuhi ko. May maayo pa sang kabubuton ng mga tao na nagsapupos sa akon. Ara na. Naplastar na dira sa kwarto mong pamakal naton. Sa liwat, ginasulit kong papasalamat sa imo, Terence, ha? Kabuoton siya ni mama mo sa akon. Ang bisan sino man siguro, kung makakita sang malaanghel mo nga katahom, mamilit gin niya magbulig sa imo. Oh, Nakita ko gid ang pagpalamula sang guya mo, ha? kuan abi. Angela, hindi ka magkadlok o kung magkahuya sa akon. Matinlo nga akong tuyo nga magbulig sa imo. Agod nga mag-ayaw ka. Kag magbalik ang imo memorya. Salamat. Kag sa pinakaadlaw, makabayad gid ako sa inyo sa kaayo ninyo sa akon. Hindi na pagpaminsaray na. Sige na. Magpahuway ka na. Ako gali. Hindi ka magkalipat sa pag-inom sang vitamins mo, ha? Para nga hindi ka magpalangluya. Okay. Ay, ako gali. Ginkapoy ka gid bala? Medyo lang. Buwas ya. Siguro okay naman ang pahuway mo sa bilog nga gabi hasta magaga? Nga aman. Siling ko, basi gusto mo nga mag-upod sa akon sa farm?
Kaya pagkatapos ng akong trabaho sa aga, madiretso ako sa farm. Para lang taon ang mga ginasagod namon nga mga kasapatan. Gusto mo ako nga up doon? Aba oo, ina kung gusto mo. Kwan, Kung hindi pwede, ginalahugan ko lang ikaw. Siyempre, gusto ko nga mag-upod mo. Kaya wala pa ako sa nadunduman na nakantuan ko na nga farm. paano ka na kasi sina? Kaya wala ka pa man siyang may nadumduman? Aambot. Hindi na lang pagpaminsara, ina. Makadto kita sa farm buwas. Eh, basi kung makabulig man, ina, parang may madumduman ka. Kaya na pa ako nag-ihigda diri sa kama. Apang wala paghihapon ako natulugan. Wala ako ginadapuan sang katuyo. Tungod, may bago naman na nagagamo sa akong kaisipan. Kag ina, wala sang iban ko di si Terence. Nagalipog ang ulo ko sa kabuot kag ginapakita niya sa akon. Nagalibog man ang ulo ko sa balatsyagon nga nagatubo sa tughan ko. Ang ginapakita niya sa akon, sobra-sobra para sa isa nga nagaulikid lang. Nakita ko pagit ka na batsyagan ang pagdayaw, kagamuot niya sa akon. Kaya di lang kang kaisa nga nakita ko siya nga nagapasiplat sa akon. Ay, kaayagin niya sa akon. Hindi. Naluoy rin siya siguro sa akon na. Apang nga mo sininabatsyagan ko sa iya. Doon ka malipayon gid sa akon kay ina sa nagaupod kami. Doon nalipat ako. Nga isa ako ka babae na nakalimot sa akon kahapon. Ay, siguro dala lang ni sa nabatsyagan ko ang kalipay sa iya. Tugod mabuot siya sa akon eh. Gusto. Nalipay lang ako sa iya. Kag inilang dapat pang magsobra dira. Kay basi kung masakitan lang ako. Kung pabayaan ko lang ang kasing-kasing ko. Basi pala kung hindi na ako hilway. Kanaga ka dapat nga maghigugma sa ipan. Dapat ako nga maghalong. No more tears to cry, never cry. Just these broken hearts goodbye, goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Maris, nga iyaging pasakop, kagatunwan ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Dalan, padulong sa kahapon, sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday, Nga nagabulig pa relax ang tao agud makatulog.
Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o kung service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pag-iagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginagabig oldest at social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Don Number 1 Paradyo Bumbo.
Mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alaala ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang oras sa inyong lahat, mga tagapakinig. Sa pagkakataong ito, isa na namang liham ang ating natanggap upang isadula dito sa ating dramang pinamagatang Recuerdos de la Vida. Pero sa pagkakataong ito, binabati ko ang lahat ng tagapakinig sa lahat ng drama na ginagawa namin dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions na inihahandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ang sulat na ating natanggap ay nanggaling sa isang tagapakinig na gusto magtago sa pangalang Arman. Ganito ang sulat ni Arman. Fallen apart, gone somewhere. Dear Tia Sofia, isa po ako sa mga masugid at libo-libo nakikinig sa mga programa sa Bombo Radio, lalo na itong dramang Recuerdos de la Vida. Kaya nahikayat din akong sumulat sa inyo, baka sakali na mapili na maisadula at marinig ko na rin sa radyo ang karanasan ko sa buhay na ito. Itago nyo na lang ako sa pangalang Arman. Meron din akong karanasan sa buhay na nag-iwan ng rekwerdo. Isang bagay o pangyayari na hindi ko makakalimutan kailanman.
at kung ano ang mga kaganapan. Yun po ang aking isa-isahin dito sa aking sulat. At ganito ang umpisa ng lahat, Tia Sofia. Loving too much hurts too much. Arman Iho, huwag sana ninyong ituring na iba ang inyong sarili sa amin. Salamat, Auntie, sa pagdamay ninyo sa amin. Kung wala kayo, hindi ko na alam kung paano namin ililibing ang aming mga magulang. Walang ibang magtutulungan, Iho, kundi tayong magkakadugo. Nag-iisang kapatid ko ang iyong itay. Oo nga po, Auntie. Kaya kayo ang tumutok sa pagpapalibingan sa aming mga magulang. Talagang ganyan. Hindi naman tayo umaasa sa ibang tao para sila ang mag-asikaso. Nakita mo naman, hindi sila kasya dito para makipaglamay dahil sa liit ng bahay ninyo. Totoo po yan, Auntie. Oo nga pala. Maalala ko. Sana yung mga naipon na abuloy sa mga magulang ninyo. Baka mawala mo pa. Kung gusto mo, ipahawak mo na lang sa akin. Iyan ang problema ko, Auntie. Parang hindi ko kaya na hawakan. Baka kung saan lang namin gagastusin. Gaya ng sinabi ko, walang ibang magtutulungan kung hindi tayo na magkakadugo. Salamat, Auntie. Gusto ko po yung ipinayon nyo. At kayo na po ang bahala. At kayo na ang hahawak ng pera. Sally, ang dami na kamag-anak natin na nangako na tutulungan nila tayo. Pero hindi dapat na umasa tayo sa kanila. Kailangan na magsakripisyo tayo. Ako ang maghahanap buhay para sa ating pamumuhay at itutuloy mo ang pag-aaral mo. Pero paano naman ang pag-aaral mo, kuya? Yan ang unang pumasok sa isipan ko. Kung itutuloy ko ang aking pag-aaral, ay madaling maubos ang pera. Baka wala pang isang buwan, ubos na. Kaya kailangan na magsakripisyo ako. At saka, malapit ka nang magtapos sa high school, kuya. Subukan kong kausapin ang advisor ko na medyo lumiban-liban muna ako para matapos ko lang ang high school. Total, 2 buwan na lang eh. Siguro maiintindihan niya. Ano naman ang papasukin mong trabaho, kuya? May tatanggap ba sa'yo? O kaya'y magtitiwala? Kahit ano na lang na trabaho. At hiling ko sa'yo, sana, hindi ka dapat pumili ng mga pagkain, ha? Kumain ka ng mabuti dahil medyo malaki ang kinita ko ngayon. Okay lang, kuya. At saan ka ba nakaswerte niyan, kuya? Pagkatapos kong naglinis sa bodega ni Aling Rosa, ay ipinauwi niya ang mga lumang karton. Kahit papano, ay pwede nating panggatong. Saan mo inilagay? Alam mo, 4 na beses kong binalik-balikan at mag-aarkila sana ako ng tricycle. Kaso, sayang lang ang pera. Kung nabubuhay sana sina itay at inay, hindi sana tayo maghihirap ng ganito, kuya. Huwag mo nang isipin yan. Yang pag-aaral ang isipin mo. Oo nga pala, kuya. Pumunta ka raw sa paaralan, sabi ni madam. Kasi may sasabihin daw sa'yo. Baka naman may ginawa kang kalukuhan sa paaralan ninyo, ha, Arceli? Ay, sana hindi naman. Para hindi kita masaktan. Wala po, kuya. O sige, hayaan mo. Bago ako pumunta na magukay doon kila Aling Flor bukas, ay sabay tayong pumunta doon sa paaralan ninyo. Sige na.
Ubusin mo na yung natira na pritong galunggong. Salamat, kuya. At ako na lang maghugas ng kinainan natin pagkatapos kong kumain. Oh, ikaw pala ang kapatid ni Araceli. Bata ka pa pala. Ano mo namang pangalan mo? Arman, ma'am. Hindi ka ba nag-aaral? Tumigil muna ako, ma'am. Dahil kailangan na unahin ko ang maghanap buhay para sa pamumuhay namin ng kapatid ko. Malapit na ang pagtatapos ng mga estudyante sa taong ito. At isa si Araceli sa mga honor rolls. Yan ang nag-iisang hiling ko sa aking kapatid, ma'am, na huwag niyang baliwalain ang pag-aaral niya. Talagang matalino si Araceli. Salamat naman kung ganon, ma'am. Dahil tinutuon ni Araceli ang kanyang pangako. Oo. At hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. Alam mo naman, Arman, pag ganito, nag-graduation, may babayaran. Naiintindihan ko, madam. Dahil naranasan ko ring magmarcha. Hindi naman kailangan bago ang damit. Pero, siyempre, siya ang magbibigay ng valedictory address. Siyempre naman, kailangan presentable siya. Opo, ma'am. Gagawin ko ang lahat para paghanda ng araw na yan para sa aking kapatid. Akala ko may masamang nangyari na sa'yo, kuya. Bakit ka nagabihan? Pasensya ka na. Tinapos ko lang ang ipinahukay ni Aling Flor. Saan ka ba pupunta bukas? Plano ko na makipagporsyentuhan sa pag-aani ng palay ni Mang Gabriel. Malaki ang mapapakinabangan doon. Kung may hati akong palay, ay yun na ang magiging bigas natin. Ano, kuya? Inaabuso mo naman na ang katawan mo. Magpahinga ka naman. Para hindi ako kawawa pag nagkasakit ka. At iiwan mo ako gaya ni na itay at tinay. Huwag kang mag-alala. Napakasaya ko nang ibinalita sa akin ng teacher mo. At bata pa naman yung teacher mo. Bagong graduate si ma'am sa pagiging teacher. At kami ang una niyang estudyante. Oo nga pala. Pinag-usapan namin ng teacher mo na kailangan na bago ang damit mo. Dahil ikaw ang valedictorian. Hindi na mahalaga kung bago o hindi, kuya. Ang kailangan ay malinis na gagamitin ko. At saan mo naman kukunin ang pambili mo ng bago na damit at sapatos? Kung maalala mo, ipinahawak ko noon kay auntie yung abuloy ni na itay at inay. Pwede rin siguro na gastusin natin ang iba. Lalo na at para sa'yo naman. Dahil sa unti-unti kong pag-iipon, nakabili po ako ng second-hand na bisikleta na ito ang ginamit ko sa paghanap buhay para sa araw-araw naming kailangan ng aking kapatid. Nagtinda po ako ng ice buko. At minsan na nagtinda ako sa ibang barangay, may nangharang sa akin na grupo ng mga sigang lalaki. Tinakot nila ako at hindi nila binayaran ang kinain nilang paninda ko. Ang akala ko noon, sa pelikula lang nangyayari ang ganoon. Kahit pala sa totoong buhay. At ganito ang mga sumunod na pangyayari.
arms, falling apart, gone somewhere. Oh, nandito ka, Arman. Bakit ka pumunta dito, iho? Ante, ano po kasi? Tungkol sa pera na ipinahawak ko. Ay, ikinalulungkot ko, Arman. Nagamit namin yung ipinahawak mong pera. Dahil naghanda ang pinsan mo na si Cynthia ng engrandeng debut. Kaya nagalaw ko ang pera ninyo. Hindi bali, at papalitan ko. Yun nga lang, nabagyo rin ang inaasahan namin na aanihin. Wala ho bang kahit konti lang para maidagdag ko sa pambili ng damit at sapatos na gagamitin ni Arceli? Gaya ng sabi ko, iho, ikinalulungkot ko. Kahit pilitin mo ako, ay talagang wala akong maibibigay. Ngayon na, nakagraduate ka na. Ano bang kurso ang kukunin mo sa kolehiyo? Gusto noon ni Itay na magkaroon ng anak na engineer, kuya. Hmm. Pero ang sabi nila ay magastos ang kurso na yun. Yan ang dahilan na kakayanin ko ano man ang pagsubok na dumating sa buhay natin. Nahihiya na ako sa'yo, kuya. Iniisip ko kung paano ko matutumbasan ang mga sakripisyo mo. Nawala lahat ng mabigat sa dibdib ko kanina nang sabihin ang pangalan mo na nakatanggap ka ng napakataas na karangalan. Iyan lang ang kaya kong kabayaran sa sakripisyo mo, kuya. Ngayon ay lalo kong pagsikapan na umunlad ang sisimulan kong hanap buhay. Talagang ikaw ang idol ko, kuya. Kung may awa ang Diyos at tulungan ako na makabili kahit second hand na jeep na pangbiyahe ng mga metal, bote, plastik at papel o kaya karton. Benta mo na rin, kuya, yung luma mong bisikleta para may pandagdag sa puhunan mo. Yan ang hindi pwede. Yun ang unang naipundar ko bago itong may sidecar. Pabayaan mo lang dyan sa sulok at yan ang magpapaalala kung saan galing ang mga biyaya sa buhay natin. Ikaw naman, kuya. Nagsimula ka na naman na maging maramdamin. Sige na nga. Araw mo ngayon eh. Dahil, simulan na natin ang pagdiriwang. At subukan natin na makakain sa sinasabi nilang sikat na fast food. At sa awa ng Diyos, sana maging maginhawa na ang pamumuhay natin. Hindi lang isang kahig, isang tuka. Kuya, may nangungumusta sa'yo. Sino? Sige, kung magkita kayo ng nagpapakumusta, sabihin mo na nag-uulam pa rin ng saluyot. Hindi mo ba tatanungin kung sino, kuya? Sino? Sabi ko na nga eh. Mawawala ang konsentrasyon ko dito sa negosyo kung may iba na namang gugulo sa utak ko. Maganda siya, kuya. Teka nga. Para mo naman akong pinangungunahan sa ganyan. Wala pa sa isip ko yan. Baka lalaki ang binibigyan mo ng importansya at hindi ang pag-aaral mo. Hindi kuya. Nakita mo naman na consistent na nasa Dean's Lister ako. Oo nga pala. Bantayan mo itong pwesto bukas at puntahan ko yung itinawag na lumang sidecar dyan sa may Sector 6. Ikaw muna dito bukas ha.
Salamat, kuya. Hindi ko matutumbasan ang mga sakripisyo mo sa akin hanggang makatapos ako. Alam ko na makakahinga ka na ng maluwag pag nakatapos ako. Wala ka pa sa rurok ng tagumpay. Hindi ka pa ganap na engineer. Totoo, kuya. Pero nasa akin ang mga kailangan para maging ganap na enhinyero ako. Ang ibig kong sabihin ay magre-review ka pa. Pwede naman akong mag-review sa sarili ko. Magsisikap ako, kuya. Dahil malaking halaga ang kailangan sa pagre-review. Dahil gusto kong makamit ng aking kapatid ang pangarap ng aming tatay na pangarap na rin namin, nagsumikap ako para sa aking kapatid. Nagpursige ako at pinalakas ko ang aming pag-asa na kakayanin namin ang tagumpay. Ako ang sumuporta sa lahat. Kaya nagpursige din na mag-review ang aking kapatid. Pag-examine sa board, nagbiyahe siya sa Maynila. At ganito ang sumunod na pangyayari. The times change to turn dreams. Lagi kong nakikita ang nakaparada na lumang jeep sa harap ng bahay na yan. Naka-stuck na. Dahil matagal na yan. Baka ipagbili at maganda pa ang kaha. Ano kaya ang diferensya niyan? Magtatanong ako. Kaya kakatok ako sa bahay na yan. Mabuti na lang at nakabili ako noon ng sidecar at second hand na motor. Na ipinalit ko sa bisikleta. Ginamit ko sa pagtitinda ng ice buko. Malaki ang naitulong sa akin ito. Tutuloy na ako sa bahay na yan. Sana may tao. Magandang araw sa inyo, ma'am. Ganon din sa'yo, kapatid. Teka. Ha? Kilala kita. Ikaw si Arman, ano? Yung kapatid ni Arceli? Oo, ma'am. Ako nga po ito. Mabuti naman nakita kita. Paano mo nalaman na dito ang bahay namin? Ma'am, hindi sinasadya. Hindi ko alam na bahay ninyo ito. Tanungin ko lang sana kung ibibenta nyo yung lumang jeep na nakaparada dyan. Matagal ko na kasing nakikita. Yun ba? Mabuti naman. Sige, pumasok ka muna. Naku, ang saya ko na makita kita. Halika. Sige, pwede mo nang kunin ang lumang jeep na yan. Menos presyo ang bigay ko sa'yo. Total, hindi ko naman kailangan yan. Hindi na nagagamit yan. Wala naman akong interes na ipaayos pa yan dahil nag-iisa naman ako sa buhay. Ganun ba, ma'am? Pero, bakit ang sabi nyo ay nag-iisa kang namumuhay? Wala na yung mga parents ko. Hindi naman ako nakipag-asawa. So, wala pa akong masabi na pamilya. Pero, anyway, hindi naman ang pamilya ko ang unang pag-uusapan natin. Bilhin mo talaga yan? Siguro. Paano, ma'am? Pwede ko nang ipahila yan? Oo naman. Alam mo naman na dito na ang bahay ko. Dito ka na magbayad.
Kumusta ka na? Oh, mabuti bang kalagayan mo dyan? Mabuti naman ako dito sa Maynila, kuya. Talagang sabik na kitang makita, kuya. Kung pwede, uuwi ako kahit sandali lang. Hindi bale, at malapit nang matapos ang pagre-review mo. At saka, exams na. Oo, kuya. Konting tiis na lang. Oh, kumusta ka naman dyan? Huwag ka sanang magpapagod ng gusto. Tingnan mo din ang kalusugan mo. Oo naman, huwag mo akong alalahanin. Talagang may awa ang Diyos. At alam mo ba na hindi sinasadya? Nagkita kami ni Ma'am Heidi, yung teacher mo noon sa elementary. Oh? Paano kayo nagkita? Napadaan ako sa bahay nila nang hindi sinasadya. Kaya huwag kang mag-alala. May sumabay na makakatulong sa atin. Kahit moral support lang. Malaking bagay na yon. O sige. At salamat ulit, kuya. Tama na itong pag-uusap natin. At tatawag uli ako. Baka maiyak pa ako eh. Oo, kuya. Yung sinasabi ko, huwag kang magpapagod at huwag ka rin mag-aalala sa akin. Kaya ko ito. Alam ko na hindi ako pababayaan ng Diyos. Sige, kuya. Bye. Bye. Ay. Salamat, Diyos ko. Wala akong problema sa aking kapatid. Di magtatagal ay matatapos din ang lahat ng aking sakripisyo. Ay, kaya ko ito. Ngayon pa. Kung itutulad sa hagdan na aakyatin namin, ay iisa na lang ang natitira. At maakyat na namin ng kapatid ko ang pangarap namin. Hindi ako titigil. Nahihingi ng awa sa Diyos at makamit sana namin ang pangarap ng kapatid ko. Salamat. Kunting pera, matatapos na ito. Sinong makakapagsabi na ang lumang jeep na ito na stuck na ay tatakbo pa? May magagamit na ako sa aking negosyo. Hindi na sidecar lang, na motorsiklo ang service ko. Jeep na. Kuya Arman! Kuya! Oh, bakit Arceli? Ano bang nangyayari sa'yo? Bakit ang saya-saya mo? May resulta na yung board exam, kuya. Oh, at ano? Ay, thank you! Isa na akong engineer. Nakapasa ako sa board, kuya. Talaga? Totoo? Salamat. Talagang maawain ng Diyos, kuya. Oo. Sabi ko naman, God is good all the time. Napakasaya namin, Tia Sofia. Pagkatapos ng hindi mailarawang paghihirap, sakripisyo at lahat-lahat, nakamit namin ang tagumpay ng kapatid ko. Sa kasalukuyan, nagtatrabaho si Araceli sa isang malaking kumpanya sa Maynila. At ako naman, mapalad ako dahil niligawan ko ang dating teacher ni Araceli at naging asawa ko na ngayon. Sa awa ng Diyos, napalago namin ang negosyo na sinimulan ko, na ito ang itinuturing kong recuerdo. Hanggang dito na lang, Tia Sofia, at salamat sa iyong pagsadula sa aking sulat. Ang nagpapasalamat sa inyo, Arman. I have loved you more than I.
Maganda ang kwento ng iyong buhay, Arman, na nag-iwan sa iyo ng rekwerdo. Patnubayan kayo ng may kapal. Salamat naman sa iyong pagtulog sa ating dula. Mga kaibigan, dyan nagtatapos ang naisadulang sulat o buhay rekwerdo ni Arman dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Ang sulat ni Arman ay sinaayos sa script ni Sagani Bermosa at sa direksyon Betty Astudillo Aquino. Inihahandog sa inyo ng number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Locsin, isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranon nga familia amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin